Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Diphu Lumding kacheleng atovar kilometer 12 ahavar keparlo, kepaphi hup angkang kosonsi rong rup kachepaklar nangjima, biri bithung kachepangcho nangjima, rat pangri government saikhi atum ason development scheme nangkepale ateng pen ketang ketangte lo kecharli kapachihu, ove kimi atum raki ahormu pen kachepahelo lapen arta plengple ako pen pinan kedo piso ke-en atum aphan pangtheksi kelang chari ponji aphan pu matha parsik ponsi kedamtang 2023 aningkan Phaikuni niphai 17 arni Sikari Bey Village Development Committee mate SVDC parjap ponlo. Labangso a-committee pini Phaikuni niphai 17 arni aningkan isi nangchoksi Sikari Bey arong Longbanjar pathu aklam along ketalonpo. Adap porphai 8 ra chitim apor pen SVDC alama pangjarpo. Bangso aphi SVDC a-committee ningkan isi kechok apharman him kedok mate cake ingthan ponsi SVDC ameiphu Semson Sing Bey mei kachari pon along kongchunbang Sil Tokbi pensi aluhi kepachini apor enpo. Pini bangso SVDC ningkan isi kechok ketalon amei along aluhi aman pen Vophong asar Longsing Bey, SGB Longki Bey, SGB Prabhat Chandra Terang, UPYO pen Jensing Ronghang, Lumbajong Youth Team ameiphu Thengbeng Engleng, Dihin Rimbang, Enjoy Tisso, rong asar atum Dhansing Bey, Larsing Enghi, Sarthe Enghi lapen kaprek kaprek cheroktok arat atum chetongdunsi mesen pen jaimek pachun ponsi kachetong arat do-an pen anisan chorap sar pen chekak rinti. 2024 November 17 pini nelitum arong along la 12 kilo Lumding Road Sikari Bey arong along abang nelitum isi a-committee so chibilo. Ladak abang nelitum pathek pen Sikari Bey Village Development Committee pusi chir ponlo. Amatsi nelitum kopi pusi chiseng nangkok ma pulo tangte rong rup kachingthur asai amo abangke anuttin rat atum ke inut pen inut abangke kosonlo puji official pen chenglok rong along rat aphan kepangri inutvet un-e. Lapen rat atum ta inutvet kethan alam arju dorder lapuson ta dokok titi. Nelitum mathalo, ove kimi atum mathalo je nelitum abang labangso committee senglo pulo tangte isi bangkep no bangkrep pho no ta latum ekgut po, tar mane chingrumpo latum. Pulo tangte latum aphan kaphere dopo lapen so lo kaphere alogot kachingthur asai ta latum keklem ajakong dopo. Lapuson amathasi nelitum kedamtang ningkan 2023 November achiklo tarik 17 lo. Amatsi halaso nelitum chingvai pen sengdet pen pini an abangke nelitum ningkan isi keplenglo. Lasi pini la ningkan isi kepleng abang nelitum adap penang apor abang nelitum la SVDC nelitum a-committee alama sitame nelitum pangjar ponlo. Lapen adunthu nelitum committee amahang kethek arni pu athepi pen nelitum la cake sitame ingthan ponlo. Lapen nelitum ladet pen abangke nelitum rat ameipi ta deng ponlo, lasi pini labangso rat ameipi along abangke ning arong parpiklo. Sitame asap o inut banghini nangkechetongdunde nanglele dolang pu aphi sitame nelitum thangta kipudamji athai ave, pi apot ma pulo tangte pini ke solangdo arat ta chini, pini abangke Karbi Anglong Day. Pulo tangte kethe keding atum abang apor kachipiji aphan akesung thepik apor si nanglerok pini arnisi abang. Kachopha ateng pute nelitum dopik MAC aphan ta do, lapen thu chairman sir atum aphan kadokave, lapen thu BDO pen chenglok nelitum thana OC, Borlangpher OC sir atum ta kehang do. Sitame apor kaduri pen ajon nangle thekthedetlo, sita pini amei abangke nelitum along nangchetongdun Vophong Lumoyong Vophong asar do, Longri asar atum do, lapen dak rong asar inut banghini atum do, lapen thu hamphang asong atum pusitame non nelitum along pini at present non nangkedodun abangke lalo UPYO alangli pu General Secretary Ronghang Sangho kehai do. Lapen non hamphang asong atum songni songthom atum non vangbomlang pusi pu nelitum alangtum hadak chonghongbomlang lapu jo. Non sun non dobom amei along ma lapu anang dengsi non dolang. Village Development Committee pu akemang abang lalo. Chelangdam pulote labangso arong ke council longle aphrang phrang pule pudata akheno ave. Council pen ke arta homan rap lapusonsi neli mathadamlo. Te council pen arta homan rap anta nelitum along pini arni ta kachingthur pu angthek abangke nelitum ke chetheklongle pinlang ave pusi nelitum pu. Muthe dak kacheprek ison avelo. Chethan par nasi kacheprek ison avelo, hala nephu atum adin abangke habit aphuru si cho, non itum ave abangke ansi chola-an avelo. Ta kachingthur bang arong pen langdam pulote thangta avela. Lasi halaso kachingthur bang arong ason longri longbong klarchen pen kedodun longji aphan pusi athepi akemang pensi nelitum abang laso committee abang seng nangkoklo. Lalo amen nelitum akemang abangke. Tangte non la BJP sorkar, Karbi Anglong Autonomous Council nangcharilo pu pen, nanglitum arong aphan pine kachingthur asai lapuson nangpipon dolo bo? Labangso aputhak abang lalo, non juntu kedobom sorkar atum along. Athe neli kipuji pu abangke sorkar pulo tangte hala kachohang dam lapen kachingki halaso abangke thekdop lo ta ajak sorkar ta nangpi tahai pusi neli matha dam. Sitame kedamtang penang aningkan ningkan isi ber lang jo nelitum committee keseng. Sitame labangso aphrang abang nelitum ta sorkar along pen kacherap lok, kachiripdun lok pu abangke anuttin ta avedet asonsi chetheklong, laso ajoine si avedet tahai ma pusi matha damlo sita. Pining an abang ningkan isi plenglo apot committee matangte netum bang kep krepho labangso committee pen chingki dam chethan dam pulo tangte ning chethelo. Madu sorkar le bang puno ba non dobom sorkar pusitame labangso arong aphan nangrapji pu netum ning chethe do. Ningkan isi angbong asapso kacheprek asapso do ma? O, asapso kacheprek mane non amat ke nelitum ta chingki padi krim lapuson avedet lang amatsi non amat ke thangta chetheklonglelang. Sitame alanglitum chuangbong alom chingki chethan do sitame alam chak kedo sita kepleng abangke ko-an tong ne labang nelitum non ta chihumri dam thuthedet apot tong nangleledet ne pilo ne. Sitame nelitum kachesik do kachihumri damji aphan labangso aputhak abang. Jo lapu. Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar Vophong asar arong mekar Biren Ingti lapen Rupta Teronpi atum asopi adakvam kedamtang Karbi Anglong Idol Season 4 along lun ase kejume mate lunsepi lunsepo kangvai ahut Alisha Ingtipi lunsepi kachepaman kachepalongdun thek apotsi Ingti Kathar hem isi arat atum chelangpet pen Alisha Ingtipi lunsepi aphan manpeng kipi pen karchopon abirta pherangke Pitor Teron Langne pen birta nangpale. Alisha Ingtipi alangli bihek penta lo kecharli kepathu lapen aning reset abangpi. Koilamati Presbyterian Mission School along pensi LKG 1 pen class 2 an charli pangchengdunlo. Aphi puthot Koilamati Mount Carmel School alongsi class 3 pen ingdeng kep an charlidunsi matric asatlang along second division chepa-ondunlo. Lapen HS first year pen ke Diphu Govt Boys alongsi charlidunthulo. Non Diphu Government College alongsi non amat B.Com third semester charlibom. Alangli lun kelun aning hangpik bonta nahok ta lun kelun aseke mate training kecharlitang ave. Lunsepi Alisha Ingtipi atum achekle banghini lapen korte te bangkethom, kadokave bangpho. Phi phu arni penta lapuson lunsepi lunsepo kachemangdun avepin. Non aphong Karbi Anglong Idol Season 4 along lunsepi lunsepo lapuson Alisha Ingtipi alangli lunsepi kachepamandun thek apot asarbura asarpi lapen adon arap lapen jirpo jirpi hem isi Ingti Kathar atum ahin lapen Koilamati ahavar arat atum Alisha Ingtipi lunsepi aphan manpeng kipi pen karcho ajaimek padopon. Karcho amei along Dhoniram Ingti arong GB Sardeng Ingti lapen Dhoniram Ingti arong GB asopo akibi Babu Ingti atum arideng pen manpeng kipi angthek Karbi amapla lapen jarong lapen kaprek kaprek pipajirsi hirjume pidun rintisi archopon. Chetonglo pen archo longlo, pusi alangli aphan pi pusi karcho nangkok ma pulote, kedamtang lapusonsi Karbi Anglong Idol Season 4 along alangli kechengsi anong-e chevan pen alangli ladak Karbi Anglong arat aphan nongme kevanpi apot nelitum kadokave tame ning arong parpiklo. Pusi nelitum thangnat ta alangliphan kipi pajir mo ave, sitame nelitum aning aklong pen alangliphan akero, akechoro angtheksi nelitum chepaklang ponlo. Nelitum along lapuson avela, okol ladak nelitum Ingti Kathar Chingrum atum along pen ponchot kali, nelitum dak Nilip constituency pen sitame majok sitame lapuson kechengsi nong-e abang kevan nelitum theklongle. Non la Alisha Ingtipi henlo di kechengsi. Kalang, kalang. Kalang. An mane la bihek penta lun kelunji aphan alang aning hang-o. Pilo harlung khulok tame alang lun kelunji ekdom pene son titi nangchepaklang chok ma pai lason pi alang aning hang do bihek penta hedi. Pene pilo ho, alang kedo aling ta ne charli ne lun kelun ne se jume-o ma pai pupu de lason ya na arju ju do jume-olo ti pai pupulo ne ta bang ta thakdundun he. Alangphan ning pathedundunlo. Lasi non alang abang ke la-an angdeng along kepaledun, chepaledun rok abang ke ne ta ning arong lo he. Ke la, kedamtang pen ta labangso winner non aphong ke winner longji pu abang ke nangtum aning kethe do ma pi pu tong bong kan? Mane la kelangdun pen ke asa o ke ning chethe do kedodun he. Ke labangso la winner longlo pu pen la kene pachethangdet pen ke nangtum aning arlo alam koson lo? Ning arlo alam mane kachehok dolo. Mane ne ha bihek pen ke pilo ho kecholana ma kepacharli pen ke, an pilo ho netum aphan anong me nangvanpi apot ke ning kethe dolo, chehok lo he, alangphan. Li 2024 aningkan along la Karbi Anglong Idol season 4 along alangli kopi koson pen ane sitame kadokave hirjume pen ajok alangli winner chepa-un-unlo. Lasi peningve labangso a-winner ke-un pen ajok nelitum hem isi ba la poriar angbong chingki chethansi labangso ajai mek dengpon nangji pu inut banghini kachingvai pen ajok peningve labangso kachingvai mek pen peningve nelitum labangso program thikponlo. Ana abang ke alang air hostess abangsi aphrangsi charliji pulo, lasi nelitum kadokave ta support lo alangphan. Lapen alangli charli ta charlilo. Lapen alangli kele ta ledunlo. Delhi anta alangli charlidunlo. Sitame isi ni documents amukha ka problem pen ajok alangli puthot ako hem chevangthujuilo. Amatsi ako alang option nangpithu ateng pen ne lun ta lun charlidunjipo. Lasi labangso along nangtum support duntu pulo. Nelitum ke already alang jongsi aning hang binonglo pute nang support lo lapen ako ke support lo pute chun nangpo pusi nelitum ta kadokave la nelitum banghini ba hem isi sitame alangphan support pen alangphan kelele along kechokche along anta nelitum pakengdunsi ba kedorde phophe ta pusi alangphan ripidun bom, arlam pidun bomlo alangphan, lasi along alang kamatha ateng pensi non alang kam ta chepa success lo pusi itum ke isi abang ke kachehok lo he. Jo lapulo. Ke lalo athe ke ajale punong sitame alang chepa-un-unlo, labang 500 atum angbong pen alang winner ke kedamjui abang ke nelitum ta ning aronglo. Lasi nelitum aphan det pu kalilo, athe dak non Ingti Chingrum atum an aphan ta isi alilo, lapen anpar abang ke Koilamati angbong ta isi alilo, lapen neli abang arat sitame isi alilo pusi nelitum ke lakha damlo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abang ke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.